एको भी defect na eko भी बिया ना एको भी इनका working होता ना कहेंगे इन बना बच्चा जंगा अच्छा Hi guys, hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Another video, welcome back to another video. So guys, again my skin ito my itay festival lagi na sa pishi dry skin na sa mula dry skin na sa ko nathali siya ko like kiba ni siya ekta feel kore so mula previous video de comment de hoti texture mula skin care karne to mula all subscriber khan do jani thakibo like moi ki thale na aro kunba notun to na jani thakibo to mula skin to pishi dry ase aro moi khali tinda use kore ito essence toner dry skin ase essence toner moisturizer aro sunscreen itu tinta use kore alag eko use na kore aro same use kore itu khatam hoisho gele aro bi alag repurchase korbo restock korbo aro into nale moi alag brand use na kore so moi age skin care tel korlo ba camera te skin pishi phal thike de ole bi hosale to skin pishi pi ase মই already মই la morning la kam to khatam korle she like morning uthi gana like cook kuri she bacha ke school pathai dise aro tiffin kan ki khan banai gana khorla housework kan bi korle she aro eta chutu wala ki khumai dise so eta time ba ase so moi la itu bi moi la favorite ase itu bi khatam ho she already moi alag pe na kini gana se eta tak so moi to ra no voy to pshidi pilai do aro moi la pacha ta jundu toddler inga mate so kun ma manu de pshi confuse hoy toddler ko na ki kila toddler ko na so toddler t o d d l e r toddler na itu to 1 year to 5 years itu la machuti koi ni short brand na like kids children inga ko bolela to toddler inga matim kanna itu sunscreen ya hoshe moi tu lagai so aro last lip tint moi aju mani lagai kena ta ase already hole maro video de lagai kena dikhai ase nole mo morning de lagai kena ase tu so itu ase moi la skin care hotai every morning every night morning ini tindi tu pa pure morning aur rati to itu chola nale moi alag skin care use na kore like brand pa collaboration de pathai to du video karne banai ingona video karne banai kana moi friends family kan ki moi di nale moi to alag de use na kore dry skin ase na normal only kan texture kole itu kan de use na kole bi kuna like bishi care no kole bi kuna like normal kan ko to kuna hole bi oily kan bi care ko wala kana like pimples acne kan karne tole bi mo condition na dry skin to acne bi no la pimples bi no la khali ni olop breakouts hobo de ase guys moi la last payment ni pishi bi hana apni kan ki already jani ase but moi inga bhabi dekhe like mohan amount to paisa to aibo jabo ki di use kurse mohan ko na na jaina so etu karne moi kiba ekta phal loi kena memory ekta rakhile bi phal ki loi gale etu to tikhe every time tikhe dem etu to moi la first youtube payment ase moi arbi work hard kuribo na every time tikhe dem ti aro mon di aro work hard kuribole
মই মোটিভেট হৈ যায় না তো এইটো কাৰণে মই এনেকা ভাবি থাকছো মাদাৰ্ছ ডে পहुঁচি আছে মই কাৰণে বি কিবা একটা স্পেচিয়েল ল'ব না কি কৰি না মই একটা স্পেচিয়েল ভাল অলপ এক্সপেঞ্চিভ ল'ব না কি ভাবি থাকছো দিবি দুদিগো বি ইম্পৰ্টেঞ্চ নাই লাইক মোখান কাৰণেতো সদায় মাদাৰ্ছ ডে আছে মতাবোৰৰ বাচ্চা খান মোখানকে মৰম থাকিছে ক'লে হৈছে না চ' মই মাদাৰ্ছ ডে কাৰণে বি মই চাৰিবি একো মই নৰলে বি কোনে খালি প্ৰেয়াৰ কৰিছোঁ ক'লে হৈছে মানুহ বা মোখান কাৰণে প্ৰেয়াৰ কৰি দিছে ক'লে মতাবা প্ৰেয়াৰ কৰি দিছে ক'লে হৈছে এইটো বা ডাঙৰ একো বি নাই তো মই এইটো বি ভাবি থাকছো হ'লে মই এইটো ভাবা নাই আৰু লাষ্ট টাইম মই ভাবি থাকি কিনে মই মতাকে কনভিন্স কৰিছোঁ মই মতা এটি নাই ফোন দিয়া মই মতাকে কনভিন্স কৰিছে কাৰণে মইতো যোনটো পইলা পৰা ঘৰলা চামান দিয়ে কি ল'বলৈ আছে মই যোন প্লেন কৰি কিনে আছে আৰু মই যোনটো ফ্ৰিজ ল'বলৈ পইলা পৰা প্লেন কৰি থাকছে ফ্ৰিজ ল'বলৈ তো লাইক মইলা এমাউণ্টটো বেছি বি নহয় ফ্ৰিজ বি ল'বলৈ বি নাপাংছে হ'লে বি ব্ৰেণ্ড নিউ ফ্ৰিজটো ল'বলৈ নাপাংছে হ'লে বি পাৰিছোঁ ক'লে লাইক এনে মানুহ ইউজ নকৰা নহয় মানুহ বিকা থাকিছে ক'লে ল'ব কোনা না তো মইলা 10 টাইপছটো মই সাইড কৰি লৈছে ইনকাৰণে তাতে বাজাৰ পৰা মই মানুহ এতিয়া ফ্ৰিজ বিকাই থাকিছে চ' লাইক এইটো বি 6-7 মান্থছ অলি আছে নতুন চব একো বি ডিফেক্ট নাই একো বি বেয়া হ'লে একো বি চব নিউহে আছে খালি এনেই 6-7 মান্থছ ইউজ কৰালা আছে এইটো বি বেছি ইউজ কৰালা নহয় লাইক এনেই অলপ জুচ খান পানী খান ৰাখালা আছে নহ'লে একো বি কিবা নাই তো মই তাকে কৈছোঁ এইটো ল'ব এইটো লৈ কিনে মই এনেই ইউটিউব ইনকাম নাম্বাৰ লৈ কিনে এইটো ফাৰ্ষ্ট এমাউণ্ট লাইক ফাৰ্ষ্ট ইনকাম আহালাই ৱৰ্ক হাৰ্ড আছে এনেই এইটোলা দাইলা এনেই একটা এনেকা ৰাখিব মানে মেমৰি এনেকা ৰাখিব কাৰণে মই তাকে কৈছোঁ তাবি আচ্ছা কৈছে চ' মই যোন ফ্ৰিজ কিনি লৈছে বেছি নিডছ দি থাকিছে চামাৰ বি পहुঁচিছে স্পেচিয়েলি মই বাচ্চা তাইলা স্কুল টিফিন দি এক্সাম্পল ব্ৰেড খান দালি বি এইটো ফ্ৰেঞ্চ ফ্ৰাইজ মাইলি এইটো পেকেটছ পাগে এইটো খান ফ্ৰিজটো ৰাখিব লাগে না কিলে বোলে বাহিৰতে তাইলাকে কিবা হৈছে বোলে বিয়া হৈ যায় তো ফ্ৰিজটো ষ্ট'ৰ কৰি ৰাখিব লাগে তো এইটো কাৰণে চ' এইটো কাৰণে কিনি লৈছে তো গাইজ মই দেখাই দিব লাইক ফ্ৰিজ কিনা লৈছে লাইক কিলা ব্ৰেণ্ড কিলা ব্ৰেণ্ড আৰু কিনা লৈছে মই আপোনালোকে দেখাই দিব চ' এতিয়া লাষ্টত চাই দি থাকিবে লাইক বেছি লম্বা হৈছে না চ' গাইজ ফ্ৰিজটো এইটো আছে এইটো ৱাশ্বিং মেচিন মই লামতা মই যোনটো ৱাশ্বিং মেচিন এইটোতো অলগ জেগাতে ৰাখিবলৈ বেছি প্লেন কৰে চলি বি ৰাখিবলৈ জেগা নাই বাহিৰতে ৰাখিছোঁ গ'লে বাহিৰতে বেয়া হৈ যাব বাচ্চা খান বেছি আছে না চ' এইটো কাৰণে আৰু বাথৰুমতে ৰাখিবলৈ বি বাথৰুমটো অলপ স্পেচ এডজাষ্ট বেছি স্পেচ কনচিয়াছ আছে এইটো কাৰণে বাথৰুমটো বি ৰাখিবলৈ নাপাৰে তো মই যোন এনেই টেম্পৰাৰী কাৰণে বিলাক আছে হ'লে বি এতিয়া ৰাখি কিনে আছে কিচেন দি না আৰু ফ্ৰিজটো এটা আছে গাইজ একো বি ডিফেক্ট নাই একো বি বেয়া নাই একো বি এনেকুৱা ৱৰ্কিং ফাংচন তাইলা ফাংচন হ'লে বি চব ভালে আছে আৰু ব্ৰেণ্ডটো চেমচাং আছে চ' মই এইটো ভিতৰতে দেখাই দিব গাইজ এইটো আছে ফ্ৰিজটো নতুনেই আছে চব খালি এইটো জুচ খান আৰু পানী ৰাখালা আছে নহ'লে একো বি এনেকুৱা হেভি নহ'লে বি কিবা বেয়া চামান বুজালা এইটো খান ৰাখালা নহয় একটা বি চ' এইটো আছে ফ্ৰিজ বেছি এক্সপেঞ্চিভ লাভি নহয় নতুন বি নহয় হ'লে বি এমাৰ্জেঞ্চি থাকিব লাগে ফ্ৰিজটো একটা ঘৰতে ফ্ৰিজটো থাকিব লাগে এইটো কাৰণে মই যোন মেইন লিষ্টটো ফ্ৰিজ থাকিছোঁ মই যোনটো ল'বলৈ প্লেন কৰি আছে পইলা ৰবি না তো ফাইনেলি ঈশ্বৰৰ মৰম পৰা আপুনি খান মৰম পৰা ছাপৰ্ট পৰা এনেকুৱা ল'বলৈ পাৰিছে দে মই ফাৰ্ষ্ট পে'মেণ্ট আৰু মই কি ছাপৰ্ট কৰি দি থাকিবি কি জানি আৰু ঈশ্বৰৰ মৰম পৰা এইটো ভাবি ভাল এইটো ভাবি আৰু গ্ৰ' হ'ব পাৰে না মহানলা হেল্থ বি বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট আছে মেইনটো তো সেইটো ল'বলৈ পাৰিছে দে আপুনি খান নাম পৰা আপুনি খান ছাপৰ্ট পৰা আপুনি খান কি কয় এনেই কাইণ্ডনেছ না আপুনি খান কথা খান বি কি খান দিব এনেই কমেণ্ট দিলে ইমান ভাল কমেণ্ট কৰি দি থাকে সেইটো কাৰণে বেছি থেংকছ আৰু মই কি আৰু সদায় এনেকুৱা ছাপৰ্ট কৰি দি থাকিবি
So yeah, moi ta ji tulashe. Guys, moi la bacha la fees kan ido pas la fees kan tera bola jabole ase ta chuti na ge dia ke moi jage na ido tera ge na school te installment dige na ibo school bus la na. Wow, moi la bacha ri le gen jabole ase. Hila jo. Hila la. Dili kala chu khwe bu la ga. Ba vembo. Baby. Moi ta la shu ani bi ko shara crocs ani gena lagai gena moi ke bahar de rakha se em boy lage baby oh shu venga hi guys hi guys be hi guys Mwah. Betul, kau venga. Oh. Tawawin lah. Tikase. Let's go. Let's go pasta. Kau benci, auto yang mana? Angkat saya kan pa. Kau. Baby la joie. La bo. Na basta janga. Imba na basta janga. Baby. Alanga. Alan lama. Ide kor pangkishe mohan. School fee kan tereshe aro saman lobole thaka kan khorla saman kan grocery kan sab shopping korle she. Amba la jo. Imbo ila joy. Ila bo. Amu yagan jala. Ike wai mami pape sipi wai. Ina wai. Asho tinge wai. A. I. U. Ri. Ri. Po kuma. Ilagla wai. Ida bi ilagla wai. Aha. Samanya na ke bye. Bye. Nipo bila bojul benyai. Nyo na ke. Nyona ke la bojul ba mai la gwe dai ko ba samo va ju va khani ko amu ke ba ju ago ku ngo nyo boy ku ngo nyo ba misna ka kisha ba kisha ba Oh, tislep ka. Ibu stand ya kisi stand slep kana. Kisi stand slep ka. Tisu ibu stand. Tisu stand slep ka. Salah naga. Acha. Lebih tu. So guys, mula video dia tiba ini kuba, like makanya dia pani kira se Timor itu thaga manu kan tu jangan kuba morning dia pani kira bo 3 day man san orang pun man korom bo aros sam musuh kali aros pani kira bo ini karena confusing asal weather be. So ya actually video tu mula tiba ini kuba aros pasal kalau next video tu kuba consistent तो थेको ना थेको ना चाहिए किलो वाला itu जो time हिसाब से ऐसे और free भी ना थेके क्योंकि मैं पढ़ा तक तो मैं upload के थेके वो और ini movie try करो ना so yeah thank you so much for watching और thank you so much for your love and support और भी मुझे support करो ताकि भी subscribe करो भी नতুন तक शो गले ना और share करो भी so yeah thank you so much bye